Тедеде Масторава эрзянь ды мокшонь раськень эпосонтень 30 иеть. Неень шкасто фольклоронь те ине пурнавксонть вадрясто содасызь Мордовиясо, Россиянь весе ёнкстнэсэ ды лия мастортнэсэяк. Минь ульнинек покш вастовомасо, кортнинек Александр Шаронов, Мордовиянь валморонь заслуженной сёрмадыцянть, профессоронть ды тиринь литературань вечкицятнень марто. Кунсолынек весе мельтнень-арсематнень. Масторава лемесь теевсь эрзянь ды мокшонь масторонь ине тюсокс. Масторавась мазылгавты эрзятнень ды мокшотнень, кепеди верев сынст лемест, теи эйстэст ине раське. Масторавась невсы эрзятнень ды мокшотнень сынст превест, обуцяст, мазычист, виест и сынст кувака эрямо пингест. Эрзятне ды мокшотне масторавасо ине раське. И тесэ масторонь ине смустезэ. Елена Ломшина мастораванть ловнызе ламоксть. Ды корты, эпосось седеяк пек сюпалгавтызе эрзятнень ды мокшотнень культураст. Весе финно-угротнень раськетнень коряс минь совинек мировой, можно меремс, сокровищница те. Те эпос, кода эпос Калевала, истя эпос Масторава. Поэтому тесэ пурнавозь весе кезэрень шкань койтне, кирдатне, нравственной питнетне. Минек студентнэ сёрмадыть диплом, монь ульнесь тема диплом «Нравственный идеал литературно-художественного эпоса Масторава». То есть те как и то есть минек культурастень, минек раськестень, те пек покш истямо изнявкс, конань кис минь киртяно каштанчи. Нама, пек покш таркасо ашти эсеть мельга поладыцятнень кастомась. Истятнэнь ютксто вейкесь Светлана Пивкина. Монь койсэ Масторавась те минек Библия. Сон сехте питней книга эрзятнень ды мокшотнень туртов, кона ашти литературань ды фольклоронь тёкшсо. Минек важодема ялганок сёрмадсь фольклоронь коряс диссертация. Мезень кис ёвты покш сюкпря эсь тонавтыцянтень. Александр Маркович теде башка тонавтыця. Сон тонавтсь ламо эрзянь ды мокшонь эйкакшт. Мон сон марто теевинь содавиксэкс, зярдо тонавтнинь филологиянь факультетсэ, ульнинь студентэкс, сон монень макссь тонавтсь фольклор. Седе тов сон монь кармавтымим, арсян, кода и ламотнень, сёрмадомс научной важодевкс, сёрмадомс диссертация. Се шкатне ульнесть монь туртов а шождынеть. Монь уш ульнесть эйкакшт, кудораське эсень. Савсь сёрмадомс и чокшне ульнесь, и стака, и машнень. А ней шкань ютазь мон чарькодян, кодамо те казне. Кода свал покш промкссо филологиянь наукань кандидат, докторт, профессорт, студентт, эрьва кодат ёнкстнэстэ раськень ды культурань вейсэндявксонь прявтт. Эрьвась панжадо ёвты эсь мелензэ-арсеманзо. Коень коряс, вастовомань прявт таркась, Пушкин лемсэ Мордовия Республикань раськень ловнома кудось. Любая встреча с автором произведения, а тем более таких фундаментальных, это всегда новое видение, это всегда интересное прочтение того произведения, того продукта, той книги, той литературы, о котором мы ведем речь. И, конечно, каждому, кто присутствует на мероприятиях, есть возможность, что называется, глаза в глаза, задать интересующие вопросы. Тем более, что мы сегодня очень много говорим о своей национальной идентичности, мы говорим о том, что должен чувствовать сегодня человек, который проживает на территории, как он должен изучать свою историю, культуру, и это все сегодня очень важно. Неень шкасто Александр Шаронов сёрмады эрзянь ды рузонь валморот, фольклоронь юрсо наукань важодемат. Сон свал покш тевсэ важодемасо. Истя жо, значит, мон сёрмадан монографият кезэрень эрзянь пингеденть. Мон арсян невтемс эрзятнень истямо раськекс, кона аштесь рузонь государстванть шачома. шкастонзо и сон весе и территориянь марто, и ломантнень марто, раськенть марто совась рузонь государствантень, рузонь цивилизациянтень, рузонь культурантень. Масторава эпосось ютавтозь зярыя кельс. Сон ансяк ушоды эсь эрямонзо. Кемтяно, седе тов фольклоронть сырнень пурнавксонть кармить ловномо ды содамо седеяк ламот. Александр Данильчев, Денис Мурзаев, Кулят.